Kalova Samoa le tunukele. Yung matoloto manganga. Mapumaya ifeang mga arbena o neyaso. Marole yung sa. Pamarofo ni tawata. Umaya sa iyo tatu Tapuaiga le atua. Awane yo tau manatu. Ua o sau e te talainga le tūla whono o le au perfeta. O te le sau e te talainga a i whātau nguina. A wai moni o te whai atu ia te outou. E mawai atu le langi ma le lalolangi. E le mawai atu lava. Se iota o sina fasi ma taitusi o ana tūla whono. Se ia tau nuku o mea uma. Tātou te talo mo le ngangka ia. O le lava ua toa I whanua le lei. Le sā wholau o le kalesia ma Samoa I le aso. Peita. Sā taula I ala mātou wa ai a Yerusalema I le whātuatua. Mātou te fia ufale. I lo malu sei o mātou o si taulanga I la o fio. Ngā lava o lea. Ua uma o na whetawai ke riso le whaao o le tala le lei. E lea I lava se mea mawhai o na mātou whai. Pe au noa malou mafuta mai. Awa le tamae. A whio mai a oe le mana o lou a nganga sā. Se taito arwaina, ma papatisoina I mātou I lou suafa. Ina ia mātou whaia le Tapuaiga. I le awa ma le mi ngao I te tauai. Ina ia I watu mea umalawa I whapareina o lou suafa e whamabau. Ono Yesu Kiriso wala tuai la mātou te tau. Amen. O le whaitawina o le tuspaia. Tusi mai le wheringa tuai. Lua le Samuel ua lona matau po sifu ma le lua. A mata whaitau mai le whaiupu mua e whangata e whaiupu e iwa. Lua le Samuel ua lona matau po sifu ma le lua. O te whaitauina mai le whaiupu mua e whangata mai le whaiupu e iwa. Whaafonga maia, whetalai mai o le tue ala I lana Afionga paia. Wa wina na tano e le li I a Tavita. O nā lua tule o ia I a te ia. O whape atu I ai. O tangata e toa lua sai le tasi ai. O le mauoa le tasi. Ai mativa le tasi. Sai le mauoa ma moe ma povi e tele lava. Ai le ai se mea ale mativa. Wana o le tamai ma moe whawhine I titi e tasi. Sa ia whātau ma whāsaoina. Na tupu whātasi mai la tau malana whānau. O sia na whasi mea na ai ai. O lana ipu na inu ai. Sa ta oto fo I lona whata. Ua pei se a whawhine lava I a te ia. Na aluane le tangata alu malanga I le mauoa. Na ia le mawhai o na ave sa na mamoe po sa na povi. E sa uni ma le malanga ua aluatu I a te ia. Aua ave le mamoe, le tamai mamoe, a le tangata mativa. Ua sa uni ai ma le tangata ua aluatu I a te ia. Ona matua tupu ai leo le ita o Tavita I le tangata. O whetalai mai o ia I ana tano. O loo soi fua le li. E o ti lava le tangata wana whaia lea mea. A o le tamai mamoe. O te taui atu lea I mamoe wha. Ina wana whaia le nā mea. Ma ua le alofa. Ona whaia atu lea o nā tano I a Tavita. O oe lava. Le tangata o lo whapea o na whetalai mai o le li le atua o Israel. O au lava na o whauina oe e whai matupu o Israel. O au fo, na o avatu I a te oe. O au foi, na o la vea I a te oe ai le lima o saulo.
Na o avatu fo ia te oe o fale ma va alo wali I lo fata. Na o avatu fo ia te oe le a ingo Israelu mayuta ana iti lea. O ua o whapopoina ia te oe o lea malea. Se ale mea ua ino ai I le afionga aleli. Wa whai ai le mea leanga I ona luma. Wa whasiotia ia uria le sa iti I le peru. Wa au mai foi lana va whai maua va. A o ia, wa whasia I le peru. Ale whanaunga a monu. Whamanuia mai le atua me tātou whanolongu whaitau tana whio whaia. Mai ia te I pēro na vi ina. Nei e o I whawavau la. Ameni. O le laua. Le swafa mamalu o le tualtama. Le alo mo le ngang pa ia. Bawa se matua ma le tusi ni whaitawina. Lua Samuel o lona matau pes fu ma le lua. Ai o le au whaunga ina se vaenga. O le whaiupo iwa. O te toi whaitawina e whapea. Se ale mea ua ino ai I le afionga alegi. Ua whai ai le meleanga I ona luma. Ua whasiotia I a uria le sa iti le pēru. Ua au mai foi lana va whai maua. Se ale mea ua ino ai I le afionga alegi. Ua whai ai le meleanga I ona luma. Ua whasiotia a uria le sa iti le pēru. We au mai foi lana ba e whai maua ba. O le manatu au tū o le tuswhaita waso le tanisia I nei aso. E whapea. O le mea e vai ai le tūla whonu. E iei le mana o le angango. O le mea e vai ai le tūla whonu. E iei le mana o le angango. Se au te lengo ni mawhauwhaunga whare nganga o le maunga. O tūla whono. O tūla whono e mai le nganga o le atua ia. Te le ni manatu mani langona ua whātu whatu. Whātitia mānai e le tangata. I le nei upu tūla whono. O se fuai tau I sililo na tāua ma le anoa. Ona e whaabae mai I le alofa. Nonu ai tūsia tūla whono le tua. Ma tuina ia mosela na au auna. E lima taitaina ma taitama ailo na nu o Israel. Ai e mua. E muri. E Afiafi o ia le mana o le nganga o le atu. Awa e whamaoni le li iana folfolanga. E tuu avanoa ma e whaparepale fo I le atua. I le tangata wa o le pale li o ana fofonga. Iso se malo le launangi. Iso se lanu masok se ngangana. Ua iai lava ana tūla whonu. E so I fua maola ai ona lava tangata. E whapea fo isi o tātou atunu o Samoa. Samoai. Ua maea ona whata oto e o tautua mani o mātou mātua. O tūla whonu. Matuina I lona whabae. E te so I fua ma o wola. Pangania. Ua whata longa I vai. Ua whifurisai whala au mamafa. Ma whitongi ai whasoi o tuaoi. E ona tai. O tūla whono umai mai le tua. E au tupula ngā.
O se iota o se matai tusi e tu mau e whabawau. Awa e te afi o i ele mana o le atua na te whamasino ina. Le tusi sa whaitau ina. O le tala ia ta vita le au na le atua. Tala ua masani e lau whaafonga. Maua nofo fale i a ai o fina ngalo, masa ufo i whaalongolongo. Ai o se toi whaamanatu, a le tala le rei. O tāwita, o le au na le atua. Sa whātau wāla na wā i tūla whono a le alii. Ono le whamalia inga le wā inga o na mata. Mamana onga o ronga tino. Na muri lua i a pāti sepa. Au ngā sala i lunga o le atua. E tai. E le tu au noa ina e le atua lana au na i whano. Na ngā luele mana o le anganga o le atua. Na ala mai le perfecta o nā kano. Nā tano alu. Alu e tau i a tāwita. Tau i a tāwita lana amsana. Ai alu nā tano le tau i a tāwita lana amsana. Ai whamatala le tala whatusa. E sa tātou whaita vune. Tangata se toa lua. O le mativa ma le mauoa. Le mauoa. Te leo na tamao a inga. Ai walu mahu mai le maamoe e tasi. Ale tangata mativa. Sa tau si ma wha pere pere. Whai mai o siana whasi mea ai. Na ai ai malana whanau. Na ai ai fo i le maamoe. Na feinu whatasi le ipu e tasi. Na inu ai fo i le maamoe. Na ta oto i le whatu whata. E pei se awha fine lava i a te ia. Ai o ia ave. Ma le tangata nā watu malanga i a te ia. Na matua ti ngāre au na le atua. Na matua ti ngāre le i tāwita. Le tupo o tāwita. Whapeane nā tano. O lo so i fua le atua. E o ti lava le tangata o ia whaia le nā mea. Le anga male le rofa. Ngalo ia tāwita. O ia le whatusa i le tanga. O ia le whatusa i le mauoa. Ngalo ia tāwita. O ia ua sala. Whafufonga i upo le perfecta. Tāwita. O oe lava. O oe lava le tangata o lo whapea o na whetalai mai o le li le atua o Israel. O au lava na o whawina oe whaimatuku o Israel. Na o la vea i ate oe ai le limo sauro. Na o avatu o whale ma ava i lau whata. Na o avatu fo i o le ainga o Israel mai uta. Ana i titi. O au whaopopo i ate oe o lea manea. Se ale mea ua e ino ai le afio ngā reagi. Se ale mea. Ua e whai ai le mea le anga i ona luma. Ua e whasioti a uria le sai ti le pelu. Ai avela nava o whai mawaba. Ta alofa i le tangata whauina. Ta alofa i a tāwita ua peo se la au e tu ai o ia. Ai sea. O ia mautino. Ua le aise me lilo le silifangati le silisi ese. Lea na luifo ai ma le loto ma walalo i luma o le atua ma whapeane. Nā tano, ua oua ngasala. Ua oua ngasala i luma o le li. Tali lea manga o le atua. Ala mai le perfecta. Tāwita ua avesea i le atua la ua ngasala. Avesea. Ioi. O le atua e wha tele ngese no na tosa. Ai alofa fua ma alofa muti vale. I lana au na naosi ai lana whea ngainga. E whana umai le tama i le aingo tāwita. E whana umai le whaola tanga i le aingo tāwita. Le olo alanga ina e le perfecta o Isaia. E mai Isaia. Awa, u whana umai mo i tātou le tama. O fōina mai mo i tātou le atari.
E ilo na ua le malo, e ingo foi o ia o le silisi ese. O le faipule o le atua malosi, o le tama o le whamabau, ma le ali o le file mu. Le tamale na valo ia mai le whenga tuai, ai na tau no i le whenga i o fau, na luifo, na lua e le sa tau, ma lau o sala, ma sa ua mi o le anga. A luifo ma tanu mia le tuunga mau, so i fua manu malo, mau o lo tātou lenga, ma lo tātou atua, ona o le tamale. Le tama foi lea, o le olo tu musu ele apostolo Paulo lan tu si Roma. Ka mai le apostolo o le nei. O le ai se fasala o ia Kristo Yesu. O ele sa vali la le tino. Ai la le nganga. Tau tala le apostolo. Wa tasi le tangata. Tasi le tangata na ia tau fai en tua fato i lalo tu la fono le tuo. Ono tu la fono ale au fasaio mana u tusi. Mana u si tau. Na tai al pulo al mana malama o le tua. Masui ailo na saulo tuai. E avea ma Paulo fa fowina o loo ia nei. Na te momoli le tala le lei. Ino esi. O ia foi lea. E na alanga ele anganga o le atua ia Anania. Le so o Yesu. Anania, o ia lava o le ipu wa o filifilia. E momoli lo wingoa ino esi. E mai le apostolo. Awa, o le mea na le mawhaia e le tūlafo. Ina ua vai ia ona o le tino. Ua whaia lea e le atua. I lona awina mai o lona lava alo. Ua tino mai e pei o le tangata angasala. Ina ia whaasala ai le angasala i le tino. Ina ia atoa ai le ami o tonu i la le tūlafono ia i tātou. O ele sa vavali i la le tino. Ai la le anganga. I oe Samoa e. O le nase whiau o le tala le lei mo i tātou. Ua mae a tā pena e le atua na tūlafono. E whali aila na pule e au au. Malana ami o tonu i mea u. A o i tātou. O tausi mea a le atua. Tātou te tausi ma wha pere pele. E uina ua manuru le tō au. Ma solo ai le whalute ma ta whea pulu i vai. I le tamari anga a outou tua a mani o mātou mātua. Ina ia maua se Samoa sa roto. Se Samoa fi le mu ma saunga le mu. Se Samoa ola fia ma soifua manuia. O le tua lalo o le tana le lei. A fai o salatai. Tonu uta. A o sala uta tonu tai. Tātou turi vai ma le loto salamo. Vale anganga wha maua lalo i luma o le atua. Ona whesoa ni mai leo lona anganga ko ia. Ia i tātou. Whapei ona fio mai. O Yesu ke riso i le larolanga. E wha mautu ona tū la whono. E whape fo i ona wha mautu. Ma wha mausalila tātou ma whtanga ma le atua. I le tausia o ana tū la whono. Nei, e o i whaavau. Whaavau la. Amen. Tātou pese se lau valse fulu. Se lau valse fulu pese, tātou te pese e. Lord.
atu I lumo le tue ala ia tatu tarsanga. Talo whaftai. Talo whatu senga. Mau foi na tu nisi o tatu mana. Man talo whamanuia. Le tuai. Lo mātou tamai. O lau o fio o le atua o le tōru taspaia. O le tamā le alo ma le anganga sā. O lau o fio o le atua e ifo ma tāpua I ai tangata uma o le lalolangi. Whawhetai o mātou au lia le tau Afiafi o le neifo I aso. Ina wai umanuia la singa uma sa uia e lo wa tunuu. I le ulu fafo ma le ulu fale. Ai mai se ona ia mātou whanau I le watu ma le toi fui mai a oa oa. Whawhetai I lo te mau a inga whasoa mai. O le ola fau ma le malosi. Wa e fo ina I le aso ma le aso. E whatino ai ti ute. Ma whaiva o ngā luenga uma o watu Tofi ai mātou I te tomu o ainga. No uma le atunu wai maiseo e ka le sia ese wofo ina I ailo mātou wola mo lau fio ma le tana le lei. Whawhitai o lo manuia si o mātou watunu o Samoa. E a fo mai I o na maunga te tele se I o na maunga iti. Ai mai se o ana tama whanau o lo ta ape masala lau I so se tafa o le larolangi mo sa I ngā manuia. Whawhitai o na o awa whionga pa ia. U whailawa lea mataiala I o mātou tangata. Ina ia mātou sāba vali I ala tonu e mātou te manuia ai. Ua le ngāte I lea. O lo wanganga pa ia e whātonu tonu wholau I lo mātou wola tau mawhai. O le whawhetai sili. O lo walopele o Yesu Kiriso. Le taulanga na e saunia mo I mātou ma le lalolangi. Ina ia mātou manuia ai. La vea ina ma whawhawina ai o mātou tangata. Ia iate o e pea, o e pea le biinga. Nei o I le whawabau rapa. Le atua mi o tonue. A o le iai lava se upu I o mātou mutu. Ai waloa ona e silufia o I mātou o le fotu o le anga masei. Te leo mātou vai ngā whāri tangata. O langona ma manatu. O ngā iwa inga uma ua mātou whātino. Ua tau whātau wa aina ailo suafa pa ia. Ua mātou o ese malau o fio I le tele o taimi. Ma ua mātou whai ai whai uma se ma le tonu I o luma. E talo I la o fio ta mā. Ia e alofa, ma ngalo le I fonga alo watunu. Ia whāsusulu mai pēa lo malama I te tonu o mātou loto mānganga. Ia whawhawina ai o mātou tangata. Ia mātou I loa o na salamo ai ma le whamaoni. Ia vea le totopa ia o lo walopele o Yesu Kiriso. O le na maliu I lunga o le sātau. Ina ia whamangalo ai I mātou. Le tuae o le o umea umalama. Ia e alofa malilingi mai au whamanuianga. O lo whauma soloi I lo no whaari ia to ia ai. Le Tapuaiga alo atunu o Samoa ma le lalolangi atoa. Ia manuia whai wālofi a ao whiangai ma taitai o lo atunu. Taitai o ainga. Nu ai maisio e kāle I sia. Kerisiano uma I te tomu o Samoa ma le lalolangi. Ia maua pēa le onusai. Loto te tele ma mausali le whātua I lau fio. E manui ai fuafuanga uma. Mō nei ma e alua. Mātou manatua le lalolangi vevesi. Ia iai au whaamanuianga. Pa iai lo file mu.
nisi o fata o tolia i ngase ma mana mia lau fisosoani ia pa iatu wa au faona fuafuanga o tutoe o le nei va yaso mua au muli au la wa fio e manu i ai mea uma a tofu whaama mamoe lo wa tunu i le pongi sa o whaama maru mai ia whaafu i mātou le ia afu lau tele o lo walofa maua se malolonga fi le mu ala wha i le tae o fōua mua a o tu mau pēa lo walofa mo i mātou o mātou te talo ia whatasi ma te talo uma ua e sila fia i le loto o le tangata lava ia e alofa ma tahia mai a o le manuia ma le fi le mu o la ua fio le atua le tama le alofa sili ese o Yesu Keriso lo mātou o li i whaola i le male mawhitanga whai pēa ma lo wanganga pa ia tu mau mai i o mātou malunga o laufa o lo atunu o Samoa ma le lalolangi atoa nei e o i le whaamavau lava. Amen.